Mae ddam draddod i chwi heno rhannau o bregeth. A draddodwyd gan y parch Christmas Evans yng Nghymanfa Bangor fore dydd Mercher gorffen haf y cyntaf 1835 gant a deunaw o flynyddoedd yn ôl. Roedd y Dr Owen Thomas un o gewri pwlpid Methodistaidd yn bresennol a'r rhydd ddarn o'r bregeth yn ei gofiant gwych i John Jones Talsarn. Nid yw'r darn hwnnw yn y bregeth a gohoeddwyd gan Christmas ei hun yn ceisiaf ei weithio i fewn iddi heno. Y gair yn testyn yn yr epistol at yr iddeiniaid. Y ddegfed benod, y pumed dros y nawfed o'r adnodau, gan is y mae Moses yn ysgrifennu am y cyfiawnder sydd o'r ddeddf, mae y dyn a wneil y pethau hynny a fydd byw trwyddynt. Yeah. Eithyr y mae y cyfiawnder sydd o ffydd yn dywedyd fel hyn. Na ddywed yn dy galon pwy a esgyn i'r nef, yn i'w dwy'n Crist i weired oedd uchod. Yeah. Neu pwy a ddisgyn i'r dyfnder, yn i'w dwy'n Crist drac chefn i fyny oedd wrth y meirw. Eithyr pa beth y mae y fe yn ei ddywedyn? Mae y gair yn agos atat, yn deunau ac yn dy galon. Hwn yw gair y ffydd yr hwn yr ydym ni yn ei brygethu. Yeah. Mae os cyffesu a thenau yr arglwydd Iesu, a chredu yn dy galon i ddiw a'i gyfodi o fo feirw, cadwedig fyddi. Yeah. Mae'r apostol yma yn ymheleithu mewn dilltra'r rhyfedd a garddarchog ar gyfiawnder personol dyn a'r cyfiawnder a ddig Crist i mewn. Yeah. Sylwn ni'n gyntaf ar y ddau gyfiawnder a gyferbynnu'r yma. Personol i'r ddau fel yn meddiannu iaith a chanddynt neges a chenadwri at ddyn a'r ddau wedi dyfod o'r nefoedd. Yeah. A dwi rhaid ei llwn o lefaru sydd hardd a bywiog ac fe'i canfyddir yn fynych yn y Beibl. Roedd yr ysgrifennwyr hyn fel yn byw mewn hinsawdd wresog a'i geiriau a'i darluniau o bethau fel yn cyfranogi o wres y wlad ac nid fel ni, pobl y gorllewin a'n iaith a'n darluniau yn oerllid fel yr hinsawdd machlid hael. Er enghraifft, ewch i lyfr y Daearhebion, fe ddarlunir diwioldeb neu yr efengil yno fel Pendefiges o wlad bell wedi dyfodi blith meibion dynion i fyw ac wedi adeiladu palas a gwneud gwledd a hilio i bwrdd a gan fo'n allan lawer o forwynion i alw y bobl dlodion a dieithr i ddod i mewn i bwyta o'r danteithion a ddygodd hi gyda hi o'i gwlad ei hun. Y cyfiawnder sydd o'r ddeddf, sef yr hwn y mae y ddeddf yn geisio gan ddyn fel sail derbyniad, yn cael ei bersonoli yma hefyd yn y dill prydferth hwnnw. Ac fe ddwedi'r amryw bethau amdano, rhaid iddo yng nghyntaf fod ei darddiad yn iawn, o ffynon cariad a serch galon, car di gan hynny, yr arglwydd y ddiw a thos galon, a thos feddwl ac a thos nerth. Rhaid iddo fod ei hyd yn iawn, o ddechrau bodoldeb dyn hyd ei derfyniad. Heb dor un ddolen yn y gadwyn, neu fe fydd y neog o'r cyfanos. Haid iddo fod ei led yn iawn, yn cyrraedd y dyn ei hun, a'i gymydog, a'r holl gylch yr ymdro yn ddo. A rhaid iddo fod ei uchder, a'i ddyfnder yn iawn, yn cyrraedd Duw, yn cyrraedd grym eithaf y dyn, a'i holl feddwl, a'i holl galon,
Are you horse in Yeah, yeah. Are you horse in earth? Heb gadu dim ohon on segir, na gatwa sanaith nebar, on the ross or din, and was a neithgar ir cariad, our chmynir. Hefyd, am I an impersonol iawn, unigol iawn, am I llygad delw arna ti heddiw, ac fe fydd arna dyna farna ddaw, fel pen aba un dyn arall yn bod, ond tydi. Gwelwch felly rhaid cael y dyn o'r fetal eiraidd, ac o fesur a phwys a bathiad cyfreithlawn. Ar hwnna wneil y pethau hyn a fydd byw drwyddynt. Nid yr hwnna glywodd y pethau hyn, nac a welodd y pethau hyn, nac a wybu y pethau hyn, nac a ddeallodd y pethau hyn, ond yr hwnna wneil y pethau hyn. Pa bethau? A'i ni wyddos tu hwynt, clyw hwynt yn cael ei gyhoeddi, o bwlpu tanllid seinau. Disgynodd y prygethwr anfeidrol, anweledig, o fyd arall, a gaeth yr hen bwlpyd ar dan cyn gynted y cyffyrddodd y gef, a mynydd seina oedd i gyd yn mygu, oherwydd disgyn o'r arglwydd arno mewn tân, a'i fwg a ddyrchafodd fel mwg ffwrn, a'r holl fynydd a grynodd yn ddyrddawr. Ni chaiff neb yn y gwersyll, esgus i ddweud na wyddai fod na oedfa yn cael ei chynnal. Fe'i cyhoeddwyd hi mewn tarannau a mellt a llais utgorn cryf. Greodd ddychryn angau ym mhawb ar ei clywodd. A Moses a ddig y bobl allan, medd y gair, o'r gwersyll, i gyfarfod â Duw. A hwy a safasant ym ngodre y mynydd. Safasant, ni feddyliodd neb am le i eistedd. Gwyddent na fysau ar ôl y fath rhag y madrodd, taranllid melltenog. Gwyddai pob un na fysau nesmwyth iawn arno. Cyn diwedd yr oedfa hon. Ac mae'r bregaeth yn dechrau. Carech i ei chlywed hi. Wel dyma hi, pregaeth Duw. Na fyddai di ti ddiwy o'i eraill, gerdd ymroni, mae fi a wasanaethu, na chymer enw'r arglwydd dy ddiw yn nofer, nid di ei o gan yr arglwydd, a wnel o hynny. Cofia gadw'n sanctaidd y dydd sabbath, na wna ddim gwaith arno, tydi, nath fab, nath ferch, nath wasanaethwr, nath wasanaeth ferch, nath anifail. Anrydeddad y dad ath fam, fel yr ystynir dyddiau ar y ddeiar. Na ladd, na wna o dineb, na ladrata, na ddw gam dystiolaeth yn erbyn dy gymydog, ac i gloi y cwbl, na'r ole i chwynychu a dirgel dy galon. Na chwennych ddim sydd yn perthyn i'th gymydol. Ar hwnna wneil y pethau hyn, a fydd byw drwy iddynt. Mae fi ar hwn sy'n cyhoeddi'r ddeddf. Mae fi a fala fai gadw yn byw, a wneithir yn ddedwydd am byth, canis fe a neb a deiar heibio, cyn y pall o un iota o'r gyfroedd. A wneil y pethau hyn a fydd byw pwy bynnag y diw, ble bynnag y mai, os gwneil y pethau hyn fe fydd byw. Pa beth a fydd i'r hwn ni wneil y pethau hyn? Gan farw, efe a fydd farw. Dyna chi iaith cyfiawnder y ddeddf. Mynydd tanllid oedd ei areithle. Fflamau oedd yn groi glenni ei gader y madrodd. Ar deg, na. Fel tarannau yn treigl rwygo i ffordd dros y llechweddau creigiog o ben y mynydd at y gynulleidfa.